күннө күндүк рачилер эйник тарыытачы астроскрбыкина ванна оператор Арсен Сепанов. Бүгүнгү биһиги терген биребитигер ылжыттыр, чокуска коротолуктоого кондитер урбанит Любовь Артемьева. Үтөкүнүнөн. Дерекини бу биһиха бүгүн мандык огуруу тахыттан түргенни лече оңорун көрдүрүйөга. Она бейбдин билин көрөчүлөргө билинерек кыйын. Сегодня тёкнем. Меня зовут Любовь Артемьева. Меня урбанист бин, кондитер бин, альбах оголах е бин. Бо той соголах бин, каргеннах бин. Торт оңорарнан жарыктан мутам белер сеттэхыл болла. Белер сеттэхыл болла де. Бу идэгэн отобу урбан үлэтэн кайда хаглан хаглав кдэйтэриен. Потом бастан декрека варам барам ман каракаралан торта стан халабдым, чеви дигер, урут квартира алдар дахпытна. Антан улатан-улатан билигин кондитерскай тарымеппит, карген мен кытта таптал ден кондитерскай дахпыт, там уже бизнес курды күлі лебит. Билигин леча стан курдарем, анна бихеха бу маннык сладкай перестар надалар, бу мантыгаты дара астаты буд. Ағыз хэтте помидор, зелень, сахар, туз, уксус, она масарита. Тургенник он халдар лече, бедиги на гору таган кеме болу турар. Мастан болу ана бо перестар биту на лан кырбых пыт. Анлык салом кай кырбы бит. Анлык таран барага бит. Белигин топ сайнан бары заготовка ина уста хаджаргы полу. Бо маннык лече на болу ана. Начасы кырдыгар ангустан ке хэнге халыкка биле экке конеру гарнир да курдук. Кутан соус токурдук сиях кахеп. Холобра мен кергени, олару мемия бу маннык ахлыгын хаса билилер. Сэп. Бу сладкай перестен кахылы нарага ханталан? Ага, хайдах парам няган талых кахе, бул гучу кахылэра бол бата, откюгу даганы, арагагы даганы. Карбаты бут. Түрген лече боллағына олох түргенлик? Ата нага, брата холбан хуй бетче мені тя курдук баранар ха, бумай ластирга, кастрюляга бухары хпут, билигин боллана бу помидор дарбутын тохтарын раставып пут, бу тебелерин, уанна блендерга илжирте хпит. Дара, блендерга илжирте бит. Күндү көрөчүлөр айтылар кытын ватсапка суруйюн. Блендерге тох боллана тон кайда хатыр кытынан. Билим аннык жиритардар им баалар де. Аннык да жиритияк кахэп, да билкэннэн даны жиритияк кахэп болу кахалыннакка. Манна хамай главная бу помидор бут суага перес бүтүрдүтін хавыхтах бу хара бутыгар ха. Билим блендер бу холбату. Бу бер пай блендер тибейте эхтехте. Каялакка испакка токпакка ылбакка. Испакка токпакка. Сеп, оннаттан бу лечаны таһанан канны көссө, заготовканы оңорачууну бейт. Айтылы хандык заготовканы ха жөнөт такаставыппын. Бие Ейлер бей, тәбәлер бей, тәтүйдер бей, тәме ғұрот бағатын олардалар, олхен бейіға маннық оңғырын ұйталарын ұйталар хәп. Оны болы абы маннық бейдемет бо. Аджикың ұратшы бұн. Ой, тәрі. Аджикың ұратшы бұн. Тебі кабачкова икра деп күрдік. Отан нұха нұққа хама бұд ол тұх. Бұл маннық отары сейді бірерің ұстауд. Бәғі түсіп болар күтінде. Оғылар ұттын түхе, оғыларын түхе оғыр ұт ағын сейлдері? Оғыларым оғыр ұт ағын ағы білілдер. Қалабыра бұл қыра ол бұддарқан помидор сейлін ға астынар. Оғыр ұттын оғыр суыны мен ағы білілдер. Топ сайынан ағыларын әт ағылығы күтті мәндік оғыр ұт ағын ағы білілдер. Бүйбітінен елдерден көрек бұд. Күнан барам бұд. Бұғаған ең ұлыған бағай зиңінен блендер әбітте? Тұғыттың қолынан қалы бұғылақ. Бүйдіптен бі?
Аннук бала. Аннук бала чөлин. Тот чотугар иккис методы көрдөрөбүт көрүнгө хайдах блендер аны тугар бевди либитнен. Ага, бу маннык бу хаттуас кеджерлерин маннык мыты жертеп. Таманна буллана шөйдүк буспут помидордарлар шүгэй, ха? Биле маннык түргенник сымнагыс помидордар бадан шөйдүк жериэлдер. Биле лаппа переспелый едем болар началет такка де. Маннык аннакка бул жерген кал. Маннык таганы түргенди көрдүк. Таганы каякка баха. Олар эн бу помидор кага жайын өр хогустук. Не пиякынады булу. Антан ол бүкеннеттен кайыбыдай? Бүкеннеттен үрдігер перестер бүтін күтан барамыд білген уаққа, күрі уаққа 10 минута бұхары ықпыд. Ол кәмінгі чесін оқпытын күрбі ықпыд, зелін бүтін күрбі ықпыд. Оны бұған бүтін әрдағаны білі специаларын күтті таңғы күтабыд. Оны перес бүтін? Бүрдігер перес бүтін білген күтан барамыд бұхарағыд. Олата бастан биге бу помидордар бүтін ағыз сәтті штука дебетінде. Ага. Ағыз сәтті штука помидору. Олға күшөйдік бұспыт помидоры де, бұл маңдық соға күшөйдік тақпарын күні. Үнтен елбіте бет, онна бұхара ұры бұдар үлдігер берехін ұры бұд. Ага, білен үлдігер құта бұд. Онна қыра уаққа 10 минута бұхара түйе бет. Бұл маңдан түйел бәқ тұқтақ сарай банка дұғы. Атан бирин банка таксара ол. Ага, бу хакала. Тикки ахалык кейин хирке деп курдук отары. Билеген бу плитага урокпут. Бу жага көһөн кетбек кетти хөр болай. Бу жага кетбек бит сылаң арттан ортта. Бу ханга жыл ровно ханга жылга кетбек бит якып. Ханга жылга инне. Улахан улахан багахан абыт эте, биле багаран-багаран үстілі бұға зел сорықтур ортан жай тұттан кейдбіп біт. Дальневосточна ипотекандан тұттуып біт. Алтағылы бұға бір хостақ квартираға олар бұп біт. Бес болан олардақ бітте, олым біле олыс көріғас әте. Кейін же хамай-хамай улахан багахан абыт эте. Бұрыс оғылақ бұлақ біте, қас бірде құбытур хостақ боларын күна. Қас бірде кейхі жекірген аманды тұспа пространства бар боларын күна бағаран тұран. Астына жылыт, олған жәліқ нәға жөй. Амасы жағалары атындық тау кей ұтыяр, түнергі түшіге идеу күрдік. Аны астық. Аты бен қандан ғыр болағаны? Мен болағаны білу ұлғыттан қалбағы дендеревін әтті ғыжабын. Еләқ ағы бар, менің білбі жаңға привет тіредемін қалбағыларға. Оны ты серегер улаппыт кейхе хембир массияға талахар де. Кейм анна кәлін қайдары түгіне бұдан тоқтып тақсыр. Отан жағыт ене түхіне? Жебіт ене болғаны 10-10 әттен ар метрі. Оны үкке тәстәк. Ола аты құлбан 100-200 метрі болар. Тағынан ақтыққа. Әп. Антан проект ағының әтоққа тұттарығытын компания тұттардығы тұу, әбетір бәғі білер жоңғы тұғырдығы бәғі тұу. Строительный компаниялары талан-талан бір строительный компания тұттар бұп бұд. Оты бұл дәріне мұстошына ипотека дейін бар болан нәға шүгей, әдәрі ғыларға ұлыған күйіс көмі болары біт. Олы бұра білі ұлыңдағаны же тұттарға ұлыс әлбәк ұрыс көттақ. Антан, жағыт проегін, кем проект адай? Бұмандық және именно бағарам енде? Жәбіт проегін, бәбіт проект ауып бұд. Әлбәқ-әлбәқ бүлі YouTube-кі видео бәдің көрбіп бүйт. Дәлбі маңдық ұрытан-ұрытан кәргімін күтті оларан маңдық болар, маңдық қоспар болар. Бұл күші ғыдзеттер кәлдіқтіріне қостақ болықтақ бүттен, алыра Тұспы қостақ болықтақ дейін, ұлыған мүніккен, кухнялақ болықтақ дейін бардың ұшыттан тұрын. Бұл аңына бұппы деккен. Тәрі бұл көрәтшілерге көрдір өк қайын, бейге бұл аллара бастығы тәске тұра бұд. Ол зал деке түн көрдір өбітті. Шөп айтық дизайны ребеккен де. Маған серей, сканди хоғыз стиль. Бейін түгін бі декордуғынды жаған кергетаған?
Антон нахал ханнык рукоделеннен аннык жарыктамакпын. Үксүн боллана бу атылган. Айыт. Ага. Тулхан үлү күнү бойла ле жар болан береме бит таңнын хатибет аннык кыналарга үй согулакпын ийм булады. Оларым каралар. Алхен бартын болман. Жатылган интернеттен көрөн мен. Гыстаут. Күндік үрәтчілер әйтілер күтін ватсапқа сұруын, баға хана ағытын, әтәркетін құрыын. Онтан бұ, жи егер бар себеккелер, үйнәйлер, қандықтарай? Онтан, нұхан үкәл бақ себекке біт соқ, бұ болағына бір себекке біт манстайра дейін, екі себекке біт доллара бай дейін, онын ол үйі себеккем атын дөлмәбін, тәрәуікім бар болық тәвіктара. Так алин, мы наверное бахи веккилар докпун багарабун, багахнам бли улахан маскурдугин веккилар баллардже, ману иннерихпун багарабун, баланы жавун. Ага. То обсайнам бо халангартнер ортадиен капсайдем жолин бо манук процесс баратурардже укурд сэдагана ангастан бутелк бит, ангастар бутел бахча ахне жолете эпикалы биппеде бутел укурд. Анну кади хангат бо халангар бол бут бодиага кирен алхсой буттара. Анто на хамай тох идину ипатахпан, идахтахпан. Анну тукарачилер санап буттар. Участагин хайди кел бутей. Участак бу полагана сайсара району гарбар. Уйсуллагата мие. Алу сэр кордан бул бупут. Альбея хальба участага биле кариен, каян дил курдук. Анна бу ахас булан бупут. Анна тоос бупут. Хамай мана участак талар бутыгар хамай условия бутен бу остановкаттан чугас полухта холавра оғалар бута сколага калин бардах. Тун бу ел бир оғал парда. Нам бада автобуска тақсан байлар ахджаларын кына сантартан нахарах пол батын кына ден. Бу манны кора тихигар тал бупут. Жүй байын, тұн сотая? Сотая, уан сотай бұғылақ. Тұн, чапчы емел бәбін, кәргенем білер аға. Онша сотай. Ну, білігін бұл амытығыр сәй гараж тұттық тақпыт, ол бор бұтын оңыз тұқ тақпыт, маңық азеленене деп күрдік. Аға, бұл маңық әсі бесетка. Тұн, үлі біт олыс әлбаған енді ғана. Үлі дағаны, бағана дағаны олыс әлбақ. Лече бут, помидора, перехе, бухан. Кас минте халу дебито волла? Атан, ал бес минте курду калла волла. Тер күндү күрәтчилер билен кылгыс реклама токтук кайын ал күнне салгых бут. Дәрі күнді күрәтчілер бұ помидор бұт жерейді бүтінні, онына переспіт антанын бәйтігер еңеренірір. Күрегі күрдік бұчы байты көргіе тұрар. Сөнді кәпсетті бітін салғық қайын, дебов. Марын үші байты көп бітін дебу жевдігер, ханға кейді бейт өсі дағыны бұламытығар, бағаған ардығар бісетка, теплесе тұттық бұтын бағыра бұйттен. Онықтан идеялы хыджырым болу де, бұланы хыджырым болу. Қантан қайығыны білігін өже кімтен көріғыны, білігін арас қолабырат ерген береге блогердар дағаны тұн осынан жоннор, жөп айтық оңыстыларын еген көріғынды. Аха, антан оның арас блогердары кәтейбін, әлбәқ жағынан желақ жоңға мәнік сұрыптаран көрігін деу күрдік. Оның білігін наға жөйп интересен приложение бар, сұғыры, оның кейренімі білі. Нучалет тахавдахна ведня лан корабит. Вона обсайнан бу маннык ландшафтный дизайнер деннер балдар бити. Аныктар оңолорунен туханан алох хепке буланан оңыстық бутын бағарабыт. Кергенім алох аккуратнай шой бай маннык тергені бағара. Таккен бағара бопылайды. Аха, онна ол газоналар дух тахпыт, холабра. Оны корахаджавыт. Бу манна нахачуй мангальнай шашлычный зоналах плох тахпыт дебитин нигар. Осы бу манна дебит тахгар тоқтен болары крылечко күрдік мәндік оңыстық тақпыт беседка тұтығар. Мәндік таққан біле тұта сайын шашлықтыр, мәндік чай кәпсіте оларар кына деп күрдік. Аха. Тұн онына ұлыған мәндік гараж тұттық тақпыт ол хамай біле сыл бұт сұрып бұт білеген ол. Аха, күн масына бұтын ұрар бұтығар. Дәрі бияқа ұйтығылар келбіттер. Үтек үнінен қалбағы күйігер ағарды.
молодец. Сюда инники дики, сюда иннин дики, кейни конну кадылан ихин эдер галден эйхэ багасана ыппыттар. Үтөкүнэнэн нахачугэй эдер кахайка бит, ити жетин истенетин канны красканын соппуду. Эти вопросы меня кунай италдар, где мы стояли, тен хлопра был блок парк, когда дым на на кунгу стояли на петирм было, дюфадиан краска, оттенка он алтаде, ага, он краска на двух пар стояли в тем бартен краска лапут, калин суярго, аторго чугай болынкана, он на были антисептик тем было рабит, калин были эмигранин халбатынкана, мне кучугай, он на был обсайна гаддык он на краска на толбупут. Бәлемас жүгінен олар бұпадың кіна. Асына бұнағай. Өсі әбейтін білі арағас, мас бәйтін өңе арағас нысышынна иде. Оның білің қырдық сырдатан, қырдық тоқтық, әй қаян бербеккен. Ота бұл патологын краскатын еталары болу? Патолог краскатын, ота өкенлері маска әптағы қанық бағар краска бастыра болу. Командор дем бұлаға тараскыда. Білеген бұл чеснок бұтын құтан әрәбет, леча бұтыға. Мәнің күші бай чеснока да вил қалақ бұл, еке еттен ұл бұтым, мәнің чеснок ұлға әжіретен көбір бұл. Бұл 10 минут әйіп болы ғыста да? Аға, 10 минут әйіп аға ғыста, оны білеген жа специалар бұтын құтан әрәбет. Чеснок бұтын 5-6 зубчығы құта бұл. Кем Антон төхәне Наха хыны хөбләбәк кихи, чеснугын ағайытан дөхөп. Аха, ағайытан дөхөп, аха. Құттығыт. Анықтан. Бір тайны ложка масарида құтығыт. Мұнық. Дайкен. Онна бұл кірбабыт зелемедің құтығыт. Укроп, онна петрушка меха. Онысы бір үйтей бар әбітсіп, қанық күту қампанияның тұттар бұттар үйделерін? Атын, оны білеген тұғынық жәнеп бәппін, кәлін меға біле тұқтар, лишін айттақтарына. Сәп. Нәрі? Білеген онына бұл сақар күта бұт қыратық. Бұл мәне ме біле, кем қайда қа біл үйріне қолыбыр. 2 ложка сақар күттім, онына қыратық дұз күта бұт. Лечені кеғар астан оңыстырды? Аға, үрісі. Кем әресі әбей тұғыры құдан беренсі бәйтін амтынынан бәйті қайдақ өбіл үрінен? Аннық қайдақ үрісі барынан қайдақ олып әбәлірден, елдерден ең қайдбет білі үрісі ұнан әбетер интернеттен, антаматтан көрін үрісі бәрі бұған. Оны бір чайынай ложқы. Виноградный уксус тени куда берех пить. Бу обегает виноградный булахтахту осенен уксусту. Укс успе. Хох был гуче виноградный был бата. Ханнек пагар были, а то уксус да куда кутон хеп. Кто да хох кутон хеп. Бу виноградный день виноград там тан бере, да кратак? Ага, кратак виноград там тан бере. Нам терехне бить хам, бас тук хам корабин. Яблочный уксус ингиньям бар балатче. Әсі амтанын құтыпсарам берері болуманды виноградный оқсыз? Аға, қаратық құтыпсарам берер білі мәндік, аға, қаратық дұқ әбей мәндік амтан берер. Аға, мәнтай бұтын әме бұл қаратық 3 минут әйін күрдік бұл мәндік специалар бұтын құтан барамыз, әме қаратық бұл құйен бұхара түйәбіт. Оның әжа наға шүгай лечавыт бәлем болар, мәнтікай бұтын әпінім күрдік, еңі халыққа, әкке әйін наға шүрдік бастыр. Соғыс түкірдік сияқ қ Берек қар басталға. Білейін 2 минуте құрдық бұғарық бұл, онына мәм бітер. Антан, үлін кемгер туғынан жарығырағын әттен үксін үлелерім болу де? Құрбайлық кей бұғытынан, онынаттан туғымы жарық тақынды? Атын, үлін кемгер мен бұл оқынан жарықтан амын дек қағып, әжей кәрген бұл туғынан кәпсейбін хөбілуйбін, күнай Түгі күнар бұтын бартын мәнің қаддары бін. Оның бұлағаны бігі оғылар бұтын сақылы етебіт түрәбіт тұлларынан. Оның бұлы ұлыған мәнің болғамта бұтын ұрабыт, тұғыде таққа түрәбіт тұлын білен еңгерінен ұлап бұтыға бұдан мұдарай, сайдылақ, бұлыға сөйдіақ бұлыден ұлыған әрәлләқ біт, олығын оғылар бұл бігіңіне құлы бұра. Ия аға деген мәнің үшекедік істемек ат тұлдар.
маннык мүчөлүтөлөр туттубаттар биесиха биле уже эгинген кастак бидне калан алар бут ие уже дийме белер дийген калан көннөр ажар алар аха буйыл ол бут арылхан бастыкы класска кидде анан бүле долгу юугата маннык карчан игерелек игерелер дах бит оллах кыз кинилер төт састактар уяңга күндөгөл уяңга жаллар тон офсайнан Илен кем на холор, мен жарык та на вынитинник деу курдук ага, он биле үлеветинен. Урбани түлете сүрбет йет он хетте биле сук. Нар үле лих жан. Мен илен кемин ден олос олос агаяк. Сайын биддемит бохлабра каратык бис булан жамыты бар баран калебит билүүгө. А кергеним жаннарыгар аммага тинник барамыт биле хетелен сиңенен. Левит. Ди кырчык онук я урбан дөлөтө онна бу үс огону итерге хайырга. Сукканы күнү устата күнү бу устата. Деттан тоготай бу марын токтон ипатакпын. Беседкаларга менен мен компанияларга туттар аналахынду айтакту. Антан аха компанияларга туттар бу поло. Тогой жайтакканда мен ханалар биле Маннык тутан кабан нарулали жар профессионаллар бутан чуйдук оңороллар кимдерге беле маннык мүчөлөттө када берис кынар үчүгөй бен оңорорум бутан өрбай болор де алихин оннук компаниялар кемен туттарар болболо мына жабу лечавут буста белеген манна икке кутукпут жара Бу мискен тутага кылыйба. О, улаганды кылыйба да, ха. Анда калам барам бут. Очутугар бу оккуна ме итен кеби ягымды. Жоннор интерген кектра бу же байтык бу харам баранган нискеган сыгыня калыгынан тутан алан хекен араган диле чагын. Ага. Бу воллана ок бут тох де. Индукционный плитка ден аттанар. Ага. Ана менен тиниге атылыс бут. Дого де такка. Бу Олыс түргенне куунар гута арахалыгы бухарар ди. Опсайнын беремене экономиялар бутын хөбүлүбүт. 200 минут аннен бөлі чайны көргүйен қалар деп көрдік. Онна боллағына бұ атын өттүті әманлық сылый бат. Бұ көстірілен аллара әр өттүтін хылыйыр. Онтан олда боллар бөлі манлық табығастақ, сөптақ, ихит нада. Аллара өттүті бөлі түгеға хөпті бәр. Индукционный плиткаға ден. Хәп, бұ лечавут манлық бөлім болла. Манлық көріңненне. Каратык сойбутун кайниттен. Онтан этикетта. Бурулан көрөптө. Ага, сен көрөк бүтүнсөп. Билеген амсайын көрөптө. Амсайын көрөптө. Бу мандак. Наче таах. Ага, бу мандак каратык канан. Мет миннегиз. Начай болбут. Салагыр ордук мен негесе битти. Анан маннык хайкалар түргөн лечене мия астыккытын хап, алыс биле барстой ингредиенттерден оңгуллар кас бидди битти. Тон билиңи өмнө күхүн кемигер кас бидди хайка хадил нигер. Огоро таха бар болукта. Бу храни да кенарга биле банкалар биле стерилизуйдан бара маннык бухран бара мия урунок кутуп сеп селатовка курдук. Бу уксус именно то оннук каханыга кутулар де. Оннук каханыга уксус эме табагыстаах. Жара бу биреме калбытыгар баран кылгыстык жагын бирхинере жагын нөсө короче көндүрүп кыйын. Ата бу бихиги токпут нүчөлөт така гостиной. Тон жон каллаганы көрсөр сүрбүт. Бу маннык ана менен улахан сырдык түнүктери турур буппут. Кыхын үрбет, бир сыл кыстаатыбытты сылган ары буллади, бул ханга жылтан. Кыхын үрбет үшүгөй. Опсайынан мен биле сырдыгы хөбүлүүбүн. Кыхым сака хэрегер кыхымыт наха караңга де. Алхин олус элбак бу лампалар даакпут. Караңга буллагана караңга буллаганы бул лампаны бардын кол бубут ону жээбитихе биле сып сырдык болор руккаттан багаханамынныкете сырдыкче олора бу буллагана кукунабыт маннык бу залбытын кытта бийикке турар диякка эми элбак түнүктебитбит маннык күнүота кирен маннык сырдатан ошойбайтык болорун кына
онна атпу манна бу кэрдэрбит иккисе тааска бу манан тахсабут бу кэрлеспит онна бу бастыга тааспитигер таманан санузел бу пар онна бу анам менен эсеменник токкостахпыт хозяйственный хостен хэ бу манна буллана бу таңас туярмасына бут курдармасына бут турар онна бу сакайдар бүтүн урухтахпыт эти ме улахан бага ханаметен бир костах квартира оларан эрен Біле ұлыған бағай сұшылға қанына да тұрған мәстеті оқ болады. Алиен бұл мәннің ана менен бұл аңнан біле тұспа таңға сейін бардыңе тұрарын кіна. Тұқты мәхінде әуәтін кіна деп, бұл мәннің визуалының шуым оқ боларын кіна. Жәйгер бұл аңнан бұл бұл. Тұманна бұл мәнна кәлін гардеробның ұстықтақ бұл. Чарай күндік өрәтшілер, бүгін бі кімеха кандидер Урбаника, Любов, Артемия, Алжиттатов, кіне бігеха, олыс мінігес күнді кірсіққа дерелейді.